Àrd-sgoil Phluic ann am Ploc air a' chosta an iar ann an Alba. Tha beagan is 300 sgoilear ann an Àrd-sgoil Phluic agus tha tòrr rudan spòrsail a' tachairt. Uill, tha feadhainn de na sgoilearan a' dèanamh cùrsa ùr croitearachd agus tha cuideachd Sgoil Chiùil na Gàidhealtachd dìreach thairis an rathad. Tha pròiseact spòrsail ann agus tha na sgoilearan a' gabhail pàirt ann. Tha sia sgoilearan anns a' phròiseact seo, is tha iad a' dèanamh bàtaichean, is tha iad a' dol air dà latha gach seachdain an àite a' dèanamh clasaichean àbhaisteach. Tha am pròiseact a' tachairt a h-uile Diardaoin agus Dihaoine gach seachdain tron teirm. A bharrachd air na sgoilearan, tha inbhich cuideachd a' dèanamh am bàta. Tha Mark Stockwell a' ruith a' phròiseact seo, 's e saor-bhàtaichean a th' ann. Ciamar a thòisich am pròiseact? Chaidh am pròiseact a thòiseachadh le Jamie Keane a bha na thidsear teicneòlais. Chaidh cnap math fiodh làrach a thoirt dhan sgoil agus smaoinich iad gum biodh e math airson bàta a thogail agus 's e sin a rinn iad. 'S e Ceathrar Bhalaich an t-ainm a bh' air a' chiad bhàta, air sgàth 's gur e sin cò thog i. Chaidh i a thogail airson buidheann seòlaidh am Phluic agus tha i a-nis aig balach òg a tha ag obair còmhla rium. Thog, tha sinn air bàta a thogail a h-uile bliadhna bhon uair sin. Tha sia bàtaichean air a thogail uile gu lèir. Dè cho soirbheachail 's a tha am pròiseact air a bhith ann a bhith ag uidheamachadh a dhaoine airson obair? Tha e air a bhith air leth soirbheachail airson obraichean air dèidh na sgoile. Chan ann a-mhàin airson daoine a tha airson a bhith nan saor-bhàtaichean, ach feadhainn a chaidh air adhart gu bhith nan saoir agus rudan eile dhen t-seòrsa sin. Dè cho doirbh 's a bha e leithid de phròiseact a chur air dòigh bho thaobh slàinte is sàbhailteachd? Bha e gu math furasta air sgàth 's gu bheil an sgoil air a bhith gu math taiceil. Thòisich sinn an toiseach ann an seada beag air cùlaibh na sgoile, ach chaidh an uair sin àite sònraichte seo a thogail dhuinn. Dè cho feumail 's a bha am pròiseact? Bha am pròiseact seo air leth cuideachail dhòmhsa. Bha mi air a dhìth ag obair an saoirsneachd agus an sàs ann an obair togail, ach thuig mi an uair sin cho inntinneach 's a bha e a bhith a' togail bhàtaichean. A really exciting thing for me to be doing myself. Dè an rud as cudromaiche a dh'ionnsaich tu às a seo? Uill, dh'ionnsaich mi mar a thogas mi bàta agus tha mi an dòchas am bàta agam fhìn a chur air bhog as t-earrach.